Udan boot ne'ebé akontese iha loron hirak liubá, halo valeta barak iha kapitál Dili entupidu. Udan ne'ebé akontese iha semana ne'e nia laran rezulta valeta balun iha kapitál Dili entupidu, tanba lixu barak liu hodi halo bee nalihun iha estrada. Komunidade ne'ebé hela iha aldeia Golgota preokupa ho situasaun ne'e, tanba tempu udan valeta hirak ne'e entupidu nakonu ho lixu no tahu, nune'e halo bee nalihun de'it iha estrada no sulin tama ba komunidade nia uma. Tanba ne'e komunidade iha aldeia refere husu governu atu haree problema ne'e ho sériu, nune'e labele mosu tan inundasaun iha tempu udan. Kraik ne'e mai hamoos beibeik, maibé ema iha leten ne'e soe nafatin fo'er. Sira lixu ne'e soe nafatin ba valeta kuak to'o ami agora sai, ami mak sai vítima ba inundasaun. Udan ona ami sempre hetan inundasaun, bee tama ba laran, i depois dala ruma tama to'o uma laran. Ida-ne'e mak ami hakarak hato'o ba autoridade sira para bele fó atensaun ba asuntu ida-ne'e. Bele hadi'a ka ou bele fó atensaun ba ema sira ne'ebé mak agora soe fo'er husi leten tun mai agora. Valeta ida-ne'e bee tun ba kraik, fo'er agora entupidu iha ponte boot ne'ebá ne'e. Labele tun ba liu ba kraik tanba bee tenke sa'e liu husi estrada laran. La liu ona husi valeta ne'e tanba ponte kraik ne'e entupidu. Bainhira sira halo be estrada ne'e, emprezáriu sira be halo be estrada ne'e, sira sulan tiha ho pneu boboot iha be valeta kuak ne'e, ponte kuak ne'e. Ikus mai agora udan boot ona fo'er sira-ne'e bá sulan meti ona ponte ne'ebá, i depois bee la liu ona iha valeta, bee tenke sa'e ba estrada laran, liu estrada laran ne'e. Bee kuandu lori husi ne'e, ne'e bá metin hela iha ne'ebá. Uitoan ne'ebá ne'e antena Telemor ne'e fiu ida be sira halo naruk ne'e kan natoon tesi kotu ne'e iha hotu hela kraik ne'e. Entaun bá ne'e kan iha ne'e bee kanu be. Kanu bee dalan nian ne'e. Uitoan ne'ebá ne'e kan tau tesi ida be liga mai ne'ebá nian ne'e. Tahan hela iha okos ne'e bee dalan nian ne'e. Entaun ida-ne'e fiu esponja sira husi leten mai ne'e. Tahan metin hotu iha okos. Ne'ebé nia la sai ba foin daudaun sira uza be kareta ne'e dada. Dada ho tali rafia ne'e, mais tali kotu. Iha sorin seluk komunidade husi aldeia Ramelau, suku Manleuana mós preokupa, tanba iha tempu udan, bee lori tahu no fo'er sira husi foho leten nakonu iha estrada laran. Ne'e mota uluk ne'ebá tun mai, mai para hotu mak ne'e, uma barak. Uma barak bee uluk ne'e mota dalan la, komu bee ne'e mak halo agora sai tiha mota dalan ne'e. Ne'e mota dalan mai ne'e sempre sobu fo'er sira iha leten ne'ebá ne'e, ai, fo'er, mai hotu kedas mai mak para hotu iha ne'e. Depois mak iha ne'e sai fali. Sai fali. Ne'e mak iha ne'e be, sai tiha ba bee. Aldeia Golgota pertense ba suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, no aldeia Ramelau pertense ba suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Felícia Fonseca, Benvinda Ximenes, GMN.